Ćwierty dzyl. Szkulnu? Jo. To była szkulną od płelścigłe języka ze szkoły do jaci chłedzu Amandus. Pani Konkę, tak dłużej być nie może, zacięła zaryłet dwiży. Pani syn jest już w 7. klasie i niestety nie potrafi nauczyć się ortografii. Dziś napisał żołnierz przez RZ z przodu i samorzet na końcu wyrazu. Jakby tego było mało, na żółwia z uporem maniaka mówi żłów. Jeśli państwo nic z tym nie zrobią, czeka go co najwyżej edukacja zawodowa w jakiejś przyzakładowej szkole. Dopierze cię szkulno wepiła kawa, peżna so uspokojła. Jeść trochę posedza, w końcu szła do domu. Amandus, nie wyjdź ze swojej izby, jaś dopierze cię i tata przyjdzie na zet robotę. Marta sadła w kuchnię, a wzała w ręka skóra kłynę jegla z nitką. Szeła kłemuś muca. To była i robota. Muce, a kłęnierze ze skórów filcowi czypci. Łedruja na dostremiannika. Płetę muzys na zimku, a łeblato łena robiła jaci na masinie przedawała je do cepeli. Knopi rosle, a spęzje walantygłe w gduńści stocznie cańszkły było utrzymać rodzezna. Łeni nie miele kutra. Masio period dywno ju była rozrzesiono. Trzeba było jakoś rzec. Zamanówsi przecygała jegla przez skóra, a i mesle były przeichny starsi. Wiedno jem miała łenigły strach. Jeś przed rodzeniem doch nie było wiedzieć, co onem ze ził, a płyty mu na placha na jego główce. Paląty myślę, że jej nie wiem, ale Grytka mnie rzekła. Biał ci musiał sogadać, prawda. Młedlała jem so za niego mocnie jak za dradzich. Mamy z chłopa nie byłyby chcele łedemknąć. Pamiętają, jakieś ciasto malynci, ledwo na nóżkach stojące, z 20 groszy ma w gresce, a Mandus potrafił sedzec pół dnia na trapach przed nasima chacioma, źdac na lody kalipso, roznoszony łebla to płewse przez jacigłys chłopa, co przejeździł z Bytna. Wzyrajem ciej był mazie 5 lat styry, sikył po płedłyżym zdechłych masiów, a padłych ptychów, żeby i ma robić płegrzyb. Nad każdą młydziłką młynstywił krzyzik. Ciej przeszedł czas, je biega z nim wiedno sióstry reno na ryrotę, zląpiona zrobionym przez walątygłe. Ziebe warusna, dobrygłe katolika i człowieka. Jem so zgłedzą, a ciej on chce łestać słyśku. Ja jem nydze, ja ziemdze dobry myćnia. Doch ma nawet kaniegi dele doni gołe dzecka po kasiepskły, co by so w szkole deł rada. A tery co? Szkulnu przeszła so na nigłe skaržiec. Ach, panie jo. Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieci wieków amen. Szkulnu odpolści głety zboła. Co? Coś ona co rzekła? Że jak tak dalej ze solecho łycił tej głoździe zawodówka. Zawodówka? Żeby stewel cali ziacy o ćwierty reno jeździł do stoczni jak je? A ty komunistcem dogomiele za pokwerny cela, co ich mleczko sasy? Jemu smrodowi dom. Pidzę do liceum, albo zaraz do kogoś na kweter niech jedzę. Nie wiedzieć jak so pisze żyłnierz? Kłedoch mieć ci ży z przodku, a twierdzi ży slydę. Doch to kuźdy cieje. Po kasiepsku jo, ale po pelsku ju ni. Tego nie broni. Niech so to rzeczy nie przed płe kasiepsku, a tej napisze płe polsku. Duch mego po kasiepsku nie łycimy. Dobrze. Myślę zabety, jak me dostewele biecy w szkole za kasiabizna. Nie, je nie mum zabety. No macie des szkulną, co była z płelści, kie zaprzeniec na przyroda krytopę. Ale rzekła, przynieście doniczki. A nikt w całym Błery nie wiedzą, co to je. Ciejme nie miele tych krytopów na dradzidzeń, na szkulnu prawie łegłepia. Łena mysla, że meso z niej weściżume. Każdy dostył ładnie linia łapy rękach, to nie rys. A my naprawdę nie mogli wiedzieć, łe co i idzie. Niech lełen doździe. Jemu dom żlówia. Martka, a jak po polsku ze żlów? Marta robia w kuchnie na stole, bo krowci a pucmo herci tak ju mają. Był ju wnet kłyń z tremiannika. Łedbetno se szkulny u nich doma minało ju wnet pół roku. Amandus przeszedł prawie ze szkłełę, sytso na stółku, a jot kołduny. Bulwlewy dych tych kluści zmielonym mięsa bene, uważony w łedze ze solą, szlachłewa łeperzynka zaletewści ma, kartacza ma, cepelina ma. Jego łejc przełejsku miał kolega z Płedlasygłe, a ten go nauczył je robić. A że Walanty lubił bulwę w kłeźdy płestacje, robił czasa kłelnich doma na kłeldunę. Amandusowi tyś to szmakało. Ciej łęta kiet, jedną razą płedniu z głowa, a rzekł. I chcę iść do Zrzesie Szkłel w Luńbę w Gdyńsku. W Gdyńsku? Do szkół Funźba? Jo, je tam mój jeden drech, a ten mnie tak namówi.
I tam są da mógł wiele uciec. Ciej zamieszka w internace, dam już tych ciosy. Tym się jeden knyp z Pilec, jeden z Wildzie Wsi, a ktoś z Pucka. Dydom przejada na kujdzie święta. Jedoch so w Gdyńsku dom rada. Martka wiedza już, że i pierworód zrobi tak, jak samołód buny. Wszedce w kół godele, że nie upiarty, a łena so w dachu mesla, że Amandus rozmieje stawiać przed sobą cyle, jaci musi dobiwać. Przeszedł czas, cie i synk zacino ic swoją stegną. Do ostatniego sztuty nie było wiedzieć, cie zacznie so szkła pierwsze sywnika. W Zylniku cała Polska wzyrala na robotników z warszawskich fabryków, górników ze śląskich kopalniów, stoczniowców ze Gdyńska, Gdynia, Szczecina, Waryl, Sztrajk. Papa, jak te sące innych robotników, nie wychydł ze stoczni. Sztrajkowele rozmaite ledze. Stocznie nie widzicie było Polechów, choć kasiebów nie było tu wiele mniej. Te sące ich każdego dnia przejeżdżala autobusami, cugamy z całego okolicy. Z Norne, Pylnia, Zypade, z Westrzódka kasieb. Może łaniby nie byle nawet w stocznie Westlenanen strajk. Ci by nie to, że jeden ze czterech prowaderów był tyś kasiebą. Józef Prańczka, familią Łedbetowa, przeszedł do nich na hala stoczniowe party K2, rzekł prosto, że oni muszą łestać, bo mają prawo rzec lepiej. Nie brakują robić słodrena do wieczora, od poniedziałku do soboty, żeby ledwo im ma siglo na chleba. Łeni mogą się domagać swoich prawów przez zajający ofen swoich przedstawców w samostojnych, wolnych, warkłewych związkach robotników w Polsce. Jeśli robotnicy wygrają, jeśli komuniści udzibną się pod ceska robotniczy jednotę, polskim zeiny, bo w SWWZ Solidarność bunze sorecho wylił każdy. Wielnen Pręćka mir, choć był młody, bo ledze znale jełe udciełes. Robotnice sedzele tej w stocznie, chłedzele nam przełet prowiony i mało każdy dzień, słuchale na swoich przydników, eż dale, co przeniosą rozmowę z partyjnymi przystojnikama. Ich białci adzece nie miały rychtych wiedzy, co tam w Gdyńsku sodzeje. W zdrzylnikach było to, co było. Jak chcę wiedzieć z wici, muś było jechać do Gdyńska. Tam, przed stoczniową brumą, dzień w dzień so zbierała żma lectwa, a młedleła so za tych chłopów stojących po dredzi stronie. Żeby łeni przeziele, żeby nie było łejne, żeby Puelsko była Puelską. Amandus stoił między tyma ledzama raza ze swoją matką. Zdrzył na tofle z 21 postulatama strajkujących, a cietuł. Przestrzegać zagwarantowaną w Konstytucji PRL wolność słowa, druku, publikacji, a tym samym nie represjonować niezależnych wydawnictw oraz udostępnić środki masowego przekazu dla przedstawicieli wszystkich wyznań. Wprowadzić wszystkie soboty wolne od pracy. Wyle. Łebrys matci błeście jasnogórście z jej czarnym lica przecantym szablą. Matka, co weznie w ramiona, co płesmucie po głowie, cieje bandze poprywze cyńskłe. Wyle, a ty ładim k papieża Jana Paula dredziłe. Tiłe każdy brakuje zretaniłe. Netrze. Solidarność, Matka Błesky, Equestul. Mdą łednunt, najważniejszy w moim dziecem. W internace, a w szkole każdy dzień Amandusa wezżył istno. Wstoją łe 6 rano. Mył so, łe bloku, scelił łóżkłe, a szedł na 7 na mszo do kościoła Święty Brigitte. Z rena odprawił ksiądz proboszcz Junkwewści, łechternym powiedział Amandusowi jego tatk, że ten nie miał strachu do robotników w stocznie przechadać, a ima mszą odprawiać łebczasnego zylnikłewiego strajku. Po nabożeństwie biegł Amandus, żeby zdążyć na frysztek. Łe 8 zaczynała so lekcje w szkole, a warałe do dredzi. Tak samo było naprzód w zawodówce, jak też potem w technikum. Pełni.
rozegracje na boiściu, nowicy fuzbala. Płytemu 3 godzenek wysny łuczbę. Wolny czas do 10. Gasieni widów. Spani. Czasa łuczba w szkole muś było zamienić na praktyci w radmłerze albo unimłerze. Minął rok, a jem już pewna dostała ornągły. Myślałem o zmienieniu szkoły. Ja próbował o tym gadać ze starszym Maciejem, był łebla to doma, ale żadny nie chciał słuchać o zmianach moich szkołowych planów. Wojnowy stun, ogłoszony przez generała Wojciecha Jaruzelści o 13 grudnia 1981 roku, dostał miatej w zrzesie szkołów Lądźbę. Ale łetnęły czasy, wszystko co miało zmienić w moim pozdrzadku na szkoła. Knypi rwale so drist do biutci. Na letnich feriach, sztut przed 1 sywnika, to dnia ci Gdyńsk miał ledwie z generała Jaruzelści, zleżnosce roczizny rozpoczęcie so dredzie światowe wojny, z magazynku Łebronowu sposobieniu w szkole zdzienne flinte typu KBK AK pneumatyczny pistula. Komunistce byle ze stryny. Tele wojska milicje nie było na żadnym 1 sywnika w Gdyńsku. Choć nikt nigdy so nie dowiedział, kto to zrobił. Gdyńszczynowie belek wesny, że stoją za tym uczniowie szkołów Lądźbę. W sklepie internete, co był w budynku dywny polskie poczty w Gdyńsku, choć może nawet w tym samym placu zadzinne kasiepście polskie obrońcowie rządowe budaceje pierwszego dnia wojny hitlerowści Niemców z Polską. Bela tere drekarni, konfederacje samostójne polskie, którą później używali też uczniowie do drekowania schwyty. To je pismiona mylowe karna federacje walczące młodzizny. I jednak edredzich wspiera swoim pisaniem wejuwerno celodowy polskie, z pozdrzadku robotnika, rebyka, mieszkańca wse, ale też młodego człowieka, który chciałby, jak moi rówienice w demokratycznym świecie są szteltować swoja przydnota. Na zimku, ci sluneczko belno przegrzewalo, lubiliłem zamienić pióro na kamienie z flastry styrych gdyńskich szosejów. Ciasa z drecha ma myślę nawet, czy w końcu nie zamienić kamów na poważniejszą barń. A może ze ciasa, co wysadzać w left? Minęło jeś 1 lato. Przeszła jeś 1 jesień. Nie ma lepszego czundu w roku, żeby siedzieć w bibliotece. Po przecietaniem wszystkiego, co muś było znać, Odiseje, Confessiones, Świętego Augustina z Hipłene, Żywotów Świętych, Błeści komedie Dante Alighieri'ego, Erystyci Schopenhauera, historię filozofii Tatarkiewicza, wszystkich dramów Szekspira, Dziadów Mickiewicza, utwórstwa Różewicza, Gombrowicza, Herberta, a Miłosza, co wypadało znać panownika piestrzeniów Tolkiena, Mejstra Agryte, Nabukłewa, Łebdroga, Kerouaka, Huxleya, Lorygue, Hemingwaya e Orwella, wydawało so, że nic nie stało w domłewi szkołowej bibliotece. Przezyrające stojący na płelece ksunści łedredzi światowi wojnie, którą Amandus so dostłeglowo interesował, zatrzymał łen wzrok na jedny, walczący gryf, Melchior Wańkowicz. Czytanie tych książki je jak wanoga w domycy stronę. Kładoch jest nul neclów z wiedzi wsi, gdale o nich globuse. Jak so szlo do aptyci na Gdyńście, tym doch bela tyfla poświęcony Augustynowi Nyclowi, co tyś Wańkowicz w tej książce o nim między innymi napisał. To był pisarz ten Nycel, jo? Czemuś oni nama nic o tym w powszednej szkole nie gadale. Ciu, kasiebie miele wojna swoja partyzantka. To jaś o tym takie książka jest napisane? Ala, że... Wiele na ich zdzinało w pieśnice. Czym dłużej Amandus czytał, tym większą miał era, że je kasiebą. Łetroka też z książki Wańkowicza. Czyli skończył czytać, biegł zyz do biblioteki, żeby jeść coś o kasiebach znaleźć. Obrazki rybackie ksandza Hieronima Gołębiewścigłe zaczynały się od słów „Znasz ty też Kaszubów?” Czyli doszedł do opisu rybackiego śpiewu, płecił so jakby stoił w jastarnickim kwestcele. Amandus przecietł na książeczka niełet chydające od płelece. Zaś tut miał ją w ręce kamiści Staśków Jana Piepci. A to była pierwsza rzecz,
co ja widzę napisuno po kasiepsku. Wziął ten tomik w tasia i siedł z nim w łóżku. Ciej wegase lewit nacygnął pierzena na głowa, knypsnął taś lampa, a cietu. Noprzód szlabizował ne dziwno zapisany słowa, a tej je słowacił. Łeziwał w jego głowie raza z łebraza ma zdecnygłe czasu. Zwestrzódka ti zemie, twój głos łegrzywy moje stopę. Strzudę ptychów gruździą w tym ceple skrzydla. Głębi je to wsiadkłe, co dywno prześlo i nigdy nie przyjdzie. Ty mu jej nie chce w jeden świat jechać. Nawet katyn, cię ty, dalekie, krótkie, ani gdzie indziej.